erfährt mit 6 Punkte. Also die 9 Punkte für Piquet und die 6 Punkte für Rosberg beim Großpreis von Brasilien sind die beiden Herren abgewonnen und deswegen ist es Alerta-Serie für die Weltmeisterschaft und auch wir in Zolder von Pole-Position. Und zwar Pole-Position beim superschnellen Großpreis von Zolder, weil so schnell den Formel-1-Wagen hier in Zolder noch nie gewesen ein richtig tolles Jahr hat. So, das Kilometer hochgestellt. So schnell auch für viele im Regenverhältnis nachgehen. Ich denke, ich bin von der Wiederholung. Und jetzt Alberto from Gilles Villeneuve
Mm-hmm.
rencontrés sur le théâtre de Zolder, John Watson qui n'y croyait sans doute plus, nous non plus d'ailleurs, et qui est revenu comme un poulet de canot, qui était offert avec une petite erreur, et il termine deuxième. Troisième victoire de John Watson. Je demande au public de bien vouloir applaudisser le mieux de rail, car nous avons encore une course en pleine à l'époque. C'est la ligne course de John Watson, deuxième ici, devant Gilles Villeneuve, troisième Nicolas, la quatrième suivant, cinquième Angeli, sixième Peter, septième Serra, huitième Suivant, septième En tout cas, quelle belle fin de Grand Prix nous avons vécu ici à Zolder avec cette victoire surprise de John Watson. Quelle belle course qui a fait de Watson, alors que je ne pensais pas capable de revenir aussi vite dans ces derniers jours sur Piquet Rosberg. Quelle belle course aussi de les suivre en premier point de la saison. Zolder est troisième, c'est Angeli cinquième, et Piquet, maintenant des acquis du point. Alors, la situation champion du monde, c'est un premier à l'approche de 18 points. Deuxième, John Watson, 17 points. Troisième, Niki Lauda, 16 points. Quatrième, Piquet Rosberg, 14 points. C'est le premier point de Nelson Piquet au championnat du monde, qui est là dans la mais le souvenir que nous gardons de Grand Prix, c'est bien sûr celui de John Watson, incroyable pilote ce week-end, qui souffle la première place à Piquet Rosberg suite à une erreur dans la première tour. Hier komt dan in de kopje de baan op de plek, in de kopje van de rechtstap zijn en dan wel Oh, dit is een ekkeltoon die naar huis gaat. Ja. Goedemiddag, meneer Ekkeltoon en welkom. Moet ik het nog een klein beetje omlaag hebben? Een demonstratie van